Mama. Mama? Gdzie ty idziesz? Ja biorę najwięcej śniegu jak dam. Oj, oj. Mama. O Boże, wpadłem w zaspę. Byłaś z zaspy. Wyjmij go stamtąd. Nie patrz. Jaka śnieg, zobacz. Nie ma. W drugą stronę byśmy poszli. Dobra, dawaj tędy. A Natalka wejdzie sobie tutaj, wiesz? On będzie wchodził w zasłon. Już czuję. Mama. Jestem. Komu ty te buziaki dajesz? Nie. Co? Bumba. O, Mama. omijaj zaspę. Mama. Ej.